Ҫурт йӗри-таврашӗ хӑтлӑ та илемлӗ пултӑр тесен ҫурта пӑхса тӑракан хӑй тивӗҫне пурнӑҫлани ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫак ӗҫе ҫуртра пурӑнакансен те хутшӑнмалла. Чи хӑтлӑ ҫурт конкурс шӑпах ҫакӑн пек тӗслӗхсене тупса палӑртма пулӑшать те. Конкурс комиссийӗн ӗҫне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Ҫӗнӗ ҫурта хӑтлӑ тытса тӑмасан вӑл часах юхӑнма пуҫлӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсене хавхалантарас, ыттисемпе танлаштарас тесе ҫӗнӗ микрорайонта пурӑнакансем те конкурса хастар хутшӑнаҫҫӗ. Уборщицам убираться тусах тӑраҫҫӗ. Подъездсенче таса, ҫутӑ. Халь видеокамерӑсем кашни этажа лартма шутлаҫҫӗ. Видеокамерӑсем ларта пӗртерӗҫ. Пирӗн подъездра уже лартса тухрӗҫ пӗтӗмпех. Ма килӗшет. Управляющий компани питӗ лайӑх, хороший. Ҫынсен заявкӑсене выполнять тума тӑрӑшаҫҫӗ. Паллах, ҫӗнӗ ҫуртсемпе киввисене пӗр шайра хаклама май ҫук. Конкурса хутшӑнакан 42 ҫурта 3 виҫере хак парӗҫ. 5 ҫул каялла пурӑнма пуҫланисем, 15 ҫултан кӗҫӗнреххисем тата 16 ҫултан аслӑраххисем. Ҫуртсене пур енчен те тӗрӗслеҫҫӗ. Никӗсрен пуҫласа тӑрӑ таранах. Калӑпӑр, ӑшӑ пӑрӑхӗсене тахҫанах улӑштарнӑ-и, вӗсене час-часах сӑрласа тӑраҫҫӗ-и? Ку ҫурта пӑхса тӑракан организаци ӗҫне хак парать. Подъездсен тирпейне вара кунта пурӑнакансем те витӗм кӳреҫҫӗ. Тирпейлӳҫӗсем час-часах ҫуса тӑрсан та пурӑнакансем ҫӳпӗлемесен ҫеҫ хӑтлӑ пулӗ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – нумай хваттерлӗ ҫуртсене тытса тӑракан организацисем пурӑнмалли ҫурт-йӗр фондне тытса тӑрас ӗҫӗн пахалӑхне ӳстересси, пурӑнмалли ҫурт-йӗр предприятисемпе коммуналлӑ службӑсен яваплӑхне ӳстересси, Шупашкар хулинче пурӑнакансене пурӑнмалли ҫурт-йӗрсене тата ҫурт-йӗр таврари территорисене хӑй тӗллӗн ӗҫ-хӗле йӗркелеме явӑҫтарасси. Ҫӗнтерӳҫӗсем утмӑлшар пин тенкӗ укҫа тивӗҫӗҫ. Ку нухрата ялан тенӗ пекех ҫурта хӑтлӑх кӗртме ярӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Андрей Спиридонов.